Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík, 7 mac, 2022, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Amerikar president, Amerikar sorkar Israilot aiccé hoódde, Arobor dec beggúnot duñribó hoódde. Buzí fara foribó, Arob dec bekkúa zaibó, bout decót zaibó, 20-22 dinor sófor. Hotá héçe buddór hodún hotá asé. Rohingyar dhegilar hoóñtte, Rohingyar dhegilar 22 taríkka ICJ ttu, 22 taríkor mazé ICJ ye de asé, pec goríbo de, amolnama pec goríbo en hoóddiri. Tóile telebicon beggín bon táibo, UN or international telebicon zibá táibo, íba uggúa telebicon táibo de, híbattu de asé, bekkíne fúniba de, fúnani, ar kiccú nái, en hoódde. Tóile 22 tarík, ya 15 tarík, 14 tarík ki te eçé goilla, en hoódde óile, toi Musolman ókkolor, añárar fáisala óibo de Musolman ókkolor uikká ówa. Hoikká, Moge Musolmanore, de asé Buddhiste Musolman ókkolore, óre Bormar mazé zulum gorér, híinor digiri dibo 22 taríkka. Digiri hoddúr deya foribó, no foribó, yían íinor uore depend goré. Insáf to asé, insáf zaga bicí norom. Insáfor gurat zaga bicí norom. Dahaitor gujja bicí dorodi. Óile ait, noóile fait. Kilar aile 100 sokuri. Ene, kiya insáfor gura bicí norom. ICJ ttu amol dibo, Bormaye genocide goijjé de híyanor dhegilar dibo, híyan zaibo, Interpolot zaibo, hintu abbar itarare dóribolla, híino aró 2, 7, 10 bosór, 5 bosór óibo. Lekin híyanor karwailla, de asé Musolman ókkole dab hoddúr goré, héddur óibo de. Endilla ekkán sistemor mazé buza za. Endilla ekkán. Kiyólla, yar age Gembiya sorkare mokoddima goijjé de, híyano, Gembiya sorkare mokoddima goijjé de híyano, de asé Musolman ókkololla, hodún koumore, Musolman buli ore hono hotá nái, hodún koumore, Bormaye genocide gorér en hoiyóre, UN convention or, UN or geruwar bútore zedún dec asé, íno ezzonolla ezzone mokoddima gorí faribó de, etolla hé, ítara hé andaze goijjé de. Lekin híinor mazé beci hóssa, beci hóssa, beci hóssa, beci hóssa. Eggúa eggúa ukilor dam udda ebbar misilor mazé 10 miliyon tiañ loibo. Tinnúa sairgúa ukil, céni ókkol muúnti zaite age forer 10 miliyon, 10 miliyon hozone di faribá. Mamala deroc goitté, mamala óre FIR lekíte hodún tiañ dahél botti gora fore, diya fore. Toi mamala eçe dóribo de. Ziyán Bormar, de asé NUG sorkare, Bormaye gorédde mamala híinor uore, hítara international court ot mazé mamala goríbolla buliyóre tará ki tuadde? Kosúr ókkol Bormallá tuadde. Hóde añára international court ot mokoddima goríyum, kosúr ókkol tuadde, toi manúic ókkol maredde, dóredde, híinor proof tuadde. Híinor esbat tuadde document, toi hondila hondila military maredde héndila photo táa foribó, ya video táa foribó. Mari félaiye de héndila, maredde héndila. Bekosúre manúic hodún untú dóri aniyóre ene guli mariyóre mari féladde héndila téndila. Héndila hás photo video zodi asé de óile híin loi international court ot mokoddima goríbo de Bormallá. Tuadde, aijjó, híinor video. Óine? Te mogor ítara NUG sorkar hoódde ki añára to óiye de video faiyí de ine bout óiye. Gorí fariyum en hoór. Lekin uggúa fucá de uggúa Kuriyaye, uggúa Kuriyaye de asé, ato tíaiyóre gorí dibo buli tarár tiañ ín, ukilor tiañ, court or tiañ, court or fees, híin gorí dibo buli en hoór, yá aró 5-6 mac age. Ekka gorí hotá neelail. Mane, toi, ín tará zodi suzen gorí failleyó, ó cis, tará mokoddima yían dakela gorí faredde, yar bade karwai cúru óibo de bout din bade. Lekin añárar gán ehón salu óiye, beggún gorí giyé de ki loi, Goróinna asé dé étalla añárar gán zoldi foóñiccé giyé dé héddur, lekin koume yó bicí mehénnot goijjé, zará goijjé eri Allaye rahámot gorouk. Te en hoilé ehóno híyan salu óibo dé, foóila goijjíl dé ítara daf hoddúr goré, yián tasor uore. Yián mukammol buzá za. Tóile cónsa ókkol online Mog ókkole, Borma ókkole dec báñgi diyé, héçe ítarar foñsíyaindóre fonná forar né noforar? Tóile tará ódode bútore bútore NUG sorkare CDM ot goijjé dé ítara mastor ókkole sorkari hospital, sorkari de asé giya ókkol ma fonná noforar, héçe nozar, fuain ókkolore online ottú fonná forar dé, iskul ókkol bútore bútore gorí raikké, nizam or mazé uzon no de, online ot foraite foraite aijja bosór der bosór baade añctúa mastorni dóra, mastor zar de mastorni dóra háiye, kiccú gura fuaine dóra háiye online iskulor. En hoódde eriya. Toi saikon siye dóri loi giyói, yián de asé 3 dinor bútore NUG e ki faisala lodde yiánore 3 dinor bútore de asé NUG r uore tuli diye, ítarar babote ki hoódde tuáñra en hoi, 3 dinor bútore ítara ziyán NUG e hoó, ziyán goré, yián goríbo deri saikon sire. Endilla. Ukraine or Russia maramarir mazé Ukraine or bicí nuksan óiye en hoóra, bicí nuksan óiye de yián bekkúne dekér ó, hoór. Aró kissú cóor ókkol asé de hínor mazé yó dhábba foribó buli bekkúne dhorar en hoór, ehón honó guñça decót no, ek dhákot. Tóile híba mitin gorór goi de hoçé zaiyóre? Turkiyat. Cántir mitin. Kissú de asé doriyar laine, er de asé, Ukraine or kissú sasaman, ikká tikká nela gola goríbo de, omuk somuk, ei sei eriya. Te ín loi ettefak goríbolla, Ukraine loiyóre, Russia loiyóre ettefak gorí dibo de hone? Musolmane. یا ربی مصطفیٰ تو مجھے حج پہ بلا۔ Ettefak hone gorí dibo de? Musolmane. Yá yó, Afganot mazé yó, Irakot mazé ikká tikká maramari óilde Amerika loiyóre, Amerika neeli dar goi de otto to, ki óiye de? Gorí diye de hone? Musolmane. Yá yó kuffar kuffare maramari diye, cánti gorí, yá giya ókkole hoódde, neta ókkole hoódde, ettefak ói giyói, bos eçe zaiyóre, duni party mitin, hotábattára hoiyóre milamil on, beci issa ettefak ói giyói hotábattára, nela, Ukraine loiyóre giya loiyóre, Russia loiyóre. Zodi se yián zodi mukammal cacók ói giyói de óile, baki arekkán asé de yiáno, mane ki larar yiáno, dusára haftar mazé, dusára haftar mazé larar yiáno thík ói zaibói goi, larar yiáno durot ói zaibói goi, en hoór. Mogor yián ki onne, kiya, Ukraine or nuksan beci óiye, ítara guná ari maibo, ítara bout hotá bútore. Tóile Russia r uggúa maiyafua, fua uggúa military diye, Russia military, íba eçe mara giyé, 4 mac age bóle hóbor fair, yá hóbor no farar, mori giyé en hoór. Te íbaye hoódde ri, hoóde añára foóila Ukraine or maa ókkolor perecani edde furani ot no fai, añára yá ot faidde. Añár nam man no hoóis, añár nam hoilé yó añáre sur gorí. Añáre dase nuksan goríbo, mogor añára tarár foti. Añára ze boitta fare, larái no bolla añára kucíc goríyum, hone hoódde? Russia r uggúa foujor mai. Waki ói, insanore insane sum mara, sorkare sorkare londa londi diyóre hodún bina hosure manúic maror hoódde yián, yián golot. Mogor pablik morodde yián golot. Ítarar honó kosur nái. Muúmikká bekkúnottú aca boroca zindigi táke. Lekin yiánor uore salim doódde. Híyar baade dholaror bazar foijjé, yá uiththé, Bormar mazé dholar no fadde. Dholar loi dabai ocúd kina tina gorá foredde. Hétolla buliyóre dholar kiniyóre, dholar loiyóre dabai ocúd kini no faredde. 200 foijjonto dabair kompani asé. Dholar nai de mal golai no farer. Asé de inor damo attalikka bará de maincé kini no farer. Ar kiccú ebbere nai decot mazé dabai. Toi híya ekkán manúic dhuppar. Dusára deki híyanor mazé Indiyar loiyóre, gelle ek hafta anik age Indiyar duwa manúic Indiyar bodhar mottí Bormaye maijjé, yá mari félaiye né no félai, yían dase bisar soler. Tóile ei mamala yíanot mazé Indiyaye bodhar totale bon gorí félaiye. Toi adá dabai ocúd wagaira wagaira Indiyar torfottí Bormar mazé fara, Toi ya India ye border bañdí félaiye de hétolla bóliyore, yá aró mongo ói zargói, en hoódde diya. Tóile hé hísabor uore Indiyar duizon manúic maronor zoriya maijjé hone, yián de Bormaye maijjé en hoór, uite maijjé en hoór, mane kes tobbo ókkole maijjé en hoór, mogor moijjé duizon. Íin loi bout flag mitin titin ór. Tóileyo, baki de asé mongai, dabai ocúd decór mazé bara beci, monga beci, en hoódde. Yar bade thík babe zodi Bangladecór mazé raza no gorí, de asé, gom decór, dec tita asé de, gom asé de, ottór mazé ruasu goillé bout bála, en hoódde. Toi banor mazí no goríyore de asé, eilla bonnor, de asé dari boniyore, dar boinna bonileyó bout bála, en hoóde kiyólla. Adá adi motorottór mazé Sri Lanka, ar de asé Tamedattu dago hoijjúa. Kiyá dec sola, dui ekzone goccác goillé mottor, ar hailla, de asé, razar moktob tottob folna de asé na, gór duar asé din báñgi tañgiyore, akérottú besarattu dai foila ekkán decót daiye, yíanottú ya Sri Lanka sofór, Sri Lankar raza de asé, Singapuror ma sofórot asé, pelinot asé, en hoór. Yían fottí hóbor ola ókkol ainné. Hétolla héndilla neta no kúalaiyóre, adá adi neta no kúalai, gom zagat zaiyóre, de asé ki nam hoó, staff kúalaile bout bála beci en hoódde de. Yían de asé Hacim loiyóre beci millé wa. Ze durot asé hé durot táito, netagiri goríbolla, ar Hacim Kuilla hoódde íbar loiyóre eriya. Netagiri goríbolla, nize baze bou cók kúalaibólla, zottót kucíc goijjé, toi héndilla aró manúic ókkol dui tin zon neeli giyói de, tarár hálot héndilla wa. Toi honókkan solution no aibó. Nizor bútore ar zon góli tuáñre sorhoñcori dibo de. Sorhoñcori dibo de. Akérottí ze sorhoñcori ite dai óine, tuñí nami dami manúic, tuñí bazi giyógoi. Hétolla agottí báfi saá foribó. Aññí kodom ibár mazé, kodom ibá maronor zoriya honó añár zindigir nuksan aibó né, añár honó giyói de keriyar ín hóraf ói zaibói né, añár koume añár uggúa ador muhábbot gorédde ínor uore nuksan aibó né, yián nizottú age báfi saá foribó. Abo noóile Sri Lankar Tamedat dóil, de asé Singapur sofór gorá foribó, añárattú yó hodún ailla neeli giyóre, ikká dikká giyó hoódde no niya, taráre aijjó udda adec didde, zo, tuáñrar zaga, tuáñrar sit, tuáñrar dóro goi, aijjó thaim asé. Aijjó thaim asé. Kiyá, koume beci ijjotor mokam tuáñrare diyé de. Etolla aijjó thaim asé, aijjó zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.